Und ich glaub, wir sollten ja bei Gelegenheit mal wieder Pause machen. Jetzt sind wir ja doch wieder zeitlang unterwegs. Was? Ach, her da. Er ist zumindest schon mal verwundet. Was macht Innozenz? Der bekämpft den anderen. Und ich muss mal den Schützen ausschalten. Erledigt. Ja, der Machtblitz hat auf jeden Fall geholfen. Metallschrott. Was gibt's da hinten? Nix, oder? Schaut nix aus. So, den müssen wir noch beseitigen. Und da hinten liegt der andere noch. Und hat einiges dabei. Händlerviertel, gradaus. Ja, das hört sich gut an. Wer ist das? Gar keiner. Legierung und Metallschrott. Finde Fate. Okay, die ist da irgendwo in der Mitte drin. Mit dem können wir nicht plaudern. Ja, wo ist denn Fate? Da oben. Aa nicht. Von da sind wir gekommen. Ach, wir sind da hinten. Was? Ja, wir haben uns da komplett verlaufen. Wir müssen da, pass auf mal auf. Irgendwo gradaus. Wie gradaus? Da rein. Händlerviertel gradaus. Ist das Fate? Na, oder? Schaut nix aus. So, was haben wir denn da? Ich seh. Was? Oh, da haben wir wieder solche. Was ist denn das da unten? Der schaut aber ernst aus. Da schau her, was ist denn das für einer? Ach, das ist auch so ein Typ mit Kräften. Das treiben wir aber gleich aus da. Alter, ich bin fast erledigt. Schnell mal ein Heilungspaket rein. Und gute Nacht. Was war denn das jetzt? So, der Schütze da. Und Innozenz knüppelt sich auch noch. Ja, hat dann der andere was Besonderes dabei? Weil der hat auch so Kräfte gehabt wie wir. Eigentlich nichts Besonderes. Legierung und Muni. Treibstoff und chemische Komponenten. Aber Fate is, is des Fate? Zuhälter. Da hammer Fate. Was treibt denn sie da? Hi, you wouldn't be a friend to Charity, would you? I know her, yeah. Who doesn't, you know? Seems she likes you. She's worried about your disappearance. Really? Just that I got some work, see? Sure you're not looking for a good time? Was, Spaß? Na, wir wollen im Moment keinen Spaß. Wir sind auf der Suche. Na, wir waren nach ihr auf der Suche. I've known Charity for ages, but you, how'd you meet her? You gotta know that Charity worked like us before. So she keeps an eye on girls like me. Helps us out. She came to me just after I started, gave me advice. She's been keeping an eye on me ever since. Pass auf, wegen des Jobs. I got a few questions about your job. So, ja, wenn sie e neie Arbeit hat, wer is dann ihr Boss? Who's your pimp? Things okay with him? My boss is the guy back there. And yeah, he's great. Anything else? I got a few questions. Is the pay good in this line of work? Why? You looking for a career change? If you work good, you get good money, yeah. Anything else? Later. Pass auf, ihr Boss is gegenüber. Ja, der da hinten, oder wie? I got the sweetest and the best girls in the neighborhood. Want to take one for a ride? What are you selling? Was verkaufen? Ich mag nix kaufen. So, wir haben e neie Aufgabe. Pass auf, schauen wir mal rein. Befrage Faith, die Freundin von Charity. Haben wir das nicht schon gemacht? Vielleicht noch nicht. Sure you don't want a quickie? Nein, ich mag keine Nummer. I got a few questions. You here all day, all night? Pretty much, yeah. But, you know, I spend most of my time on my back anyway. It's just that, Roy, even prostitutes have breaks, don't they? Listen, leave me alone. He'll kill me if you keep this up. He beats me every day, where it can't be seen. So just leave me, please. Yeah, that's what I figured. I'm gonna have a couple of words with that bastard. What a horrible man. He's going to pay for that, right, Roy? Later. Ach so, wenn ich das richtig verstanden hab, dann prügelt er die. Ja, ich glaub, jetzt dann wirklich jemanden prügeln. Listen, that girl of yours doesn't look like she's being treated real good. What business is that of yours? She ought to be happy. She works in a good neighborhood, and she's got work, not like the others. Be happy? You son of a bitch. Jetzt pass einmal auf. I'm sure we can come to an agreement about the girl. You want her for yourself? Then buy her off me. And seeing how much she brings in, it ain't gonna be cheap. But no way I'm taking a hit on it. So it's gonna cost you. Ja, kaufen tun wir den nicht. So viel Kohle haben wir gar nicht. Wir machen's einfach mal auf die harte Tour. You little fuck. That was a big mistake. One I was hoping you'd make. So viel kann er nicht einstecken wahrscheinlich. Hoff ich zumindest. Er ist schon mal verwundet. Ja, hat er denn wenigstens was dabei? Metallschrott. So, Faith, du kannst wieder zurückgehen zur Charity. You making progress with the other looker? I talked to your pimp. You can go back to your neighborhood. If I were you, I'd go see Charity right away. Thanks. Thanks a lot. One more week and I think I'd have died. See you at her place. Genau, Faith lauft um und wir flitzen auch um. Und sobald wir drüben sind, tät ich sagen, machen wir e kleine Pause. Jetzt muss ich allerdings erst mal wieder zurückfinden. Wir sind von da kemma, gell? Oder? Genau, wir laufen wieder da uff. Da schau her. Rennen Sie doch. So, was treibt den Innozenz? Geht's ihm gut noch? Noch lebt er. Den haben wir verwundet. Und erledigt. Jetzt er noch. Gut. So, kurz wieder plündern. Und dann den da noch. Okay, dann könnt ma weiter starten. Und zwar, pass auf. Gradaus. So, wir müssen wieder, wie gesagt, zur Charity. Und ich hoff, die hat jetzt die Informationen für uns. Wegen der, ich weiß nicht, wegen der Geheimorganisation oder so. Jetzt müssen wir, Moment, da mal. Sind wir da richtig? Weiß gar nicht. Na, das ist unser Versteck. Das war genau die verkehrte Richtung. Wir müssen auf die andere Seite nochmal. Und da müssen wir eh schon das Gebäude sehen. Genau, da hinten ist. So, Charity, wie schaut's denn aus? Roy, looks like you're back in the neighborhood. Always a pleasure. Of course. What do you want? Pass auf, was brauchen wir denn? Wegen Ihrer Freundin. I got your friend away from that guy. She should be back soon, if she isn't already. So I heard, yes. Thank you, Roy. Here, take these clothes. You'll blend in a bit better. And the resistance? I have a few leads, but nothing solid. Come back and see me soon. I should be able to help you. Ach, sie weiß immer noch nix. Jetzt hätt ich gemeint, sie hat irgendwas. Besorge gefälschte Papiere für Tranquility. Was, Aufgabe nicht erfüllt? Warum nicht? Ja, was jetzt? Sollen wir... Ach, mit dir können wir reden. Ah, it's my hero. What can I do for you? Ja, was kannst du denn für uns tun? I'm a lot better since that bastard stopped hitting me. But you know, let's just say I got my share of problems. What kind of problems? Girls disappearing. Some even turn up dead. Nobody gives a shit. You know, we're just hookers. And I'm kinda scared. I see. I'll look into it. Later. Was, der Münzmörder? Finde Hinweise. Ja, können wir auch mal schauen. Sorry, Roy. I don't have the information you want yet. Come by later, okay? Please, miss, find them. I need to know. I need money. Got anything I can do? Bah. I always have some kind of trouble, you know how it goes. And seeing you look pretty tough, you can maybe help me out a bit. I could use your persuasive skills to solve a small litigation, or more like two. First, I'd really like to get payment from a customer who's been annoyingly slow to honor his debts. Your girls give credit? Seriously? These are hard times, handsome. Some of them make compromises. I just make sure they don't get fucked any more than they should. Which leads us to our second guy, or should I say pig, who keeps harassing my girls, asking for free tricks while shaking his pathetic, ugly, and poorly kept junk. That one, you reason with him, you hang him by the balls, or even make sausage meat out of him, I could care less, but I just don't ever want to see him around again. I'll see what I can do. Ja, Charity hat Probleme mit schlechten Kunden. Und denen soll ma a bissel was beibringen. Also Anstand. Aber bevor ma das machen, gehn ma jetzt einmal um zu unserm Versteck und werden da a kleine Pause machen. Und Aufgaben haben ma für das nächste Mal einige. Pass auf, was haben ma denn für Aufgaben alles? Gut, das wird noch a bissel dauern. Wir müssen uns erst mal mit den Nebenaufgaben beschäftigen. Da haben ma ja einige. Die ist gescheitert. Macht aber nix. Pass auf, hinten ist, da ist hingegangen, gell? Ja, schloft der oder ist der tot? Weiß ma nicht so genau, gell? So, da rum haben ma ja sonst nix, gell? Ja, dann tät ich sagen, wir stellen uns da rein. Und machen da drin a Pause.